ka letsatsi le leng Moshe o ne a le lefelleng ha le lefelleng yaba nna o ya mo fihlela ha nna o yena e ke buang ka yona e mo fihlela o tla modimo o bua le yena ka seemo sa sefate se tjhang mme se sa tuki o tla lentswe le reng ho motho a re Moshe hola meqakatso hobane tulo e o leng ho yona e a halalela o tla halalela le wena ngwana morena ka le leng la matsatsi le tla fihla lentswe le buang le wena le re hola meqakatso hobane tulo e leng ho yona e a halalela tshwarela bana ba papa ke tswenya ke motho o modimo a mo romang o tlo se fela sa ko teng se reng se re o nthome mosebetsing ke tle ko sebeletse gola meqakaso Moshe hobane tulo e leng ho yona e a halalela ka tshwenya ke taba ena ha ke kopana le yona ka batla utlwisisa ka mothona a romiwang ditjhabeng ke ka nako modimo a ikgatela motho a ne le latha motho o ene le motho fela ba re biditse malathalatha ba re bitsa hore re baloi ba re bitsa ka mefuta e re ko shwetsa ngwana morena ha ba sa o bitse ka mabitso ha ona mo yang teng hobane Moshe ba mbitse ka mabitso e ne le semumu a sa kgona bua mosebetsi wa hae e ne o lodisa diphoofolo ka hara lefella ka hara thuta mme o ya mo fihlela monana wa mosupa monana wa ntate Modimo ho lokela hore a ilo hema maontong a kgosi a buisane le yena man to man talk hore a lokolle bana ba Israel a ba lokolle ba hle ba tsamaye a ke batla bua ka tse ngata ke shebile Moshe ka mkhone le latharatha ka teng ke shebile motho ya sna next e leng motho fela na o ya fitla hodiwa hae ya tla ya dula hore o nthome mosebetsing ke tlo ko sebeletse ka Kriste morena o nthome mosebetsing ke tlo ko sebeletse le ka hare ha bolathalatha bona bo ke leng ho bona o nthome mosebetsing ke tlo ko sebeletse amen